sanjuang. Katiko ado badan disayang-sayang. Lah den cubo iduik barumah tanggo, lah den cubo sagalo usaho. Kini badan lah batambah tuo, batambah lamo, lah indak baharago. Katiko mudo denai disanjuang-sanjuang, katiko ado badan disayang-sayang. Tapi kini urang lah lengah sajo, apo nan dikako kamari bedo. Badan disayang katiko lai, denai dipandang wakatu bapitih. Sakik jo sanang ubek surang diri, tapaso ditangguang jo ratuak tangih. Badan disayang katiko lai, denai dipandang wakatu bapitih. Sakik jo sanang ubek surang diri, tapaso ditangguang jo ratuak tangih. Jo iko bana parasaian badan, jo iko bana nan den tangguangkan, jo iko bana nasib di badan, marato untuang sapanjang jalan. Kini badan lah batambah tuo, batambah lamo, lah indak baharago. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucinan Minang, puta lagu ciek Uda. Halo dunsanak sadonyo di mano pun barado di hari Kamis kini ko nan cerah, angek badantang gitu kan. Kalau di Lubuk Bayam sih angek, tah kok di daerah ateh tu lah ujan gitu kan. Kito basuo baliak dalam acara program kasayangan kito di Kucinan Minang, puta lagu ciek Uda. Jadi dunsanak, seperti biaso, Kucinan Minang hadir untuak dunsanak di mano pun barado yang sadang di rumah, di lapau nasi, di pasa, di ma se manonton Kucinan Minang ko. Kucinan Minang hadir untuak dunsanak, untuak lagu-lagu Minang pilihan terbaik nan disediakan Uda di belakang. Dan tantunyo dunsanak bisa pulo bagabuang samo kito di siko, bisa melalui via telepon. Nah, siko. Ataupun via WA. Tapi khusus di WA ko jan ditelepon, soalnyo di chat sajo. Dan untuak teleponnyo, dunsanak bisa bagabuang di 0811 6613 07. Dan untuak WA-nyo di 0822 80 97 5755. Dan seperti biaso untuak rules-nyo, oi, rules. Dan untuak peraturannyo, dunsanak bisa kalau ditelepon, passwordnyo kalau Udin sabuik Kucinan Minang, jaweknyo puta lagu ciek Uda. Dan untuak WA mode itu pulo, misalkan salam, "Assalamualaikum." Sudah tu Kucinan Minang, puta lagu ciek Uda, tu dijalehan. Ambo Pak Kadir, Pak Kadir di Gunuang Pangilun. Nah, gitu kan. Sudah tu lewat gang B nomor 4, gitu kan. Sudah tu ambo request lagu ciek Udin untuak istri yang lagi memasak gitu kan, lagu nomor 3, alah. Jadi rapi gitu. Jadi dari sia, salam, password tertata. Jan puta lagu nomor 3 ciek Din. Kan ndak tahu Din dari sia dah gitu kan. Jadi itulah. Kini ko nak balamo-lamo wak cigok se list lagu nan disediakan Uda lakang. Ma list lagunyo ko Uda? Ah, iko dunsanak. Jadi ado 13 list lagu untuak hari kini ko. Yang pertamo ado Tari Alah Bapaga, Mangko, atu, talampok dek samparan TV ko. Sudah tu ado Pinto Janir, Rindu Rambang Patang. Sudah tu ado Kardi Tanjung, Indang Solok. Ado Andre Saiful, Nan Tido Manahan Hati. Ado Yan Guci, Tinggalah Rantau. Sudah tu ado Prau Syaputra, Kasiah Talarang. Ado Yen Nurdin, Siti Padang. Amelda Listi, Sansai. Sudah tu ado Renima, Kamari Jadi. Ado Andi Satria, Ranah Minang. Sudah tu ado Sekri Budiman, Pitanggang. Sudah tu ado dari Al Arifin, Kasiah Ambun di Rumpuik. Sudah tu yang terakhir ado Dila Novera, Binalu Cinto Manyeso. Ah, itulah dunsanak 13 list lagu nan disediakan Uda di belakang tu hari kini ko. Dan pastinyo dunsanak bisa ba-request lagu nan ado di dalam list ko. Ha, jadi jan jauah-jauah di list ko, beko ilang, beko ndak sobok, beko judin ko. Ha. Jadi itulah dunsanak. Dan untuak dunsanak yang nio bagabuang melalui via telepon bisa di 0811 6613 07 ataupun di chat WA-nyo di 0822 80 97 5755. Kiro-kiro lah ado penelpon masuak hari kini tu. Ah, jadi sambil manunggu telepon masuak tadi Udin bacarito sek lo kanang. Sabalun pai ka siko tadi Udin makan siang gitu kan. Makan siang ko pakai a dunsanak ko yo. Pakai gulai cancang kan deh. Kalau ari ngek-ngek garang makan gulai cancang ko tu tambah minum teh es kan deh. Ah, kandak kadang ko badan. Jadi tu dunsanak, dunsanak atau pulo dunsanak siang-siang ko nan nio bacarito samo Udin siko. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucinan Minang. Mintak lagu ciek dah. Ondeh, mantap. Dari Uda atau dari apak kini ko? Dari Uda. Ah, dari Uda sia ko? Dari Uda Rafi. Dari Uda Rafi. Di ma Uda Rafi kini ko? Di Batu Busuak. Di Batu Busuak. Weh, jauah Uda Rafi mah. Ah, dakek. Dakek, iya jadilah. Baa kaba Uda Rafi kini ko? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Keluarga di rumah baa Uda Rafi? Alhamdulillah sehat semua. Alhamdulillah. Ado carito Uda Rafi nak ado ka bacaritoan ka Udin mungkin? Ah, ndak ado doh, mintak lagu ciek. Ah, jadi. Jadi dek karano Uda Rafi lah bagabuang samo Udin di siko, kito agiah list lagu. Lagu nomor bara Uda Rafi ko? Ah, lagunyo Siti Padang lah. Lagu Siti Padang dari Yen Nurdin, ya. Ka bakirim salam untuak sia Uda Rafi kini ko? Bakirim salam untuk dunsanak yang di bawah. Nah, untuk urang gaek, semoga sehat selalu. Amin. Untuk kawan-kawan. Sia lai? Untuk anak. Nah, itu se nyo, Bang Udin. Ah, jadi terima kasih banyak Uda Raffi lah bagabuang samo Udin di siko. Samo-samo. Yup, salam untuk keluarga di Batu Busuak. Jadi. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu dunsanak penelpon kito nan partamo dari Uda Raffi di Batu Busuak. Batu Busuak ko jauah kecek Uda Raffi, dakeknyo cek. Jadi itu dunsanak, Batu Busuak kalau dari Lubuk Buayo. Nah. Jadi, Uda Raffi penelpon kito nan partamo request lagu Siti Padang kecek. Weh, luar biasa. Jadi itu dunsanak, dunsanak yang kini bagabuang pulo mode Uda Raffi tadi bisa bagabuang. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam, Kucinan Minang. Puta lagu ciek Ka Parhan. Onde, baa kaba Bu Ati kini ko? Tahu sih nama ibu ya. Iyolah, tarang se taruih Bu Ati. Iyo, iyo, bak. Hah? Baa kaba Bu Ati kini ko? Alhamdulillah, sehat-sehat sajo. Alhamdulillah, sehat sajo. Ah, samba Bu Ati kini tu. Baik, Bu. Yo. Ah, di Bu samba lo kariang jo kantang. Onde, tu, li pakai lado ijau. Anak cucu Ibu sambanyo ayam bagoreng, Ibu ndak nio ayam doh. Oh, iya. Duo samba. Ayam tu bosan lah makan anak-anak nio ayam tu, Mabuk. Ah, iyo, anak-anak tu nyo, Din. Ah, iyo. Lo kariang tadi nyo. Kalau lo kariang gitu kan, asu-asu, eh. Iyo, tu. Lah nak, Din, ah. Oh, apo namo tu? Ikan siam deh. Ka rumah Ibu Wati ni ko. Nak, nyo ka rumah Ibu ni, ka takar. Apa tu? Ai, Udin Batu Busuak ko dakek Kampung Jua, ko dakek. Oh, iyo, dakek ah, beko. Laluan se nak, kalau nak ujan hari, ah. Apo lah, Udin? Jadilah, Bu Wati. Ayolah, Udin, ka rumah Ibu, Din. Iyo, insya Allah kalau ado waktu bisuak main ka rumah Ibu Wati. Ontin bajanji jo Ibu, jo Udin, Udin dah kiliok mah. Ah, ni janji satu ka rumah Ibu, caknyo ka urang TV makan-makan. Ah, tu? Ah, inyo kan Ibu BM karupuak jariang, caknyo, talua bulek, caknyo lah, sayua kangkuang buliah, kecek Ibu. Woi, ai, ko nak bajajak Udin doh. Uda Udin liok bajak. Nah, ko cek Ibu lo. Lai, caknyo lo, kalau indak baa, cek Ibu. Iyo, iyo, iyo. Tu kecek Ibu. Iyo, keceknyo. Ah, iyo. Kali buek dapek inyo waktu detak mudiak sore. Weh, kontin ko nyo nak do nyo sasabuik ka Udin doh. Ayo lah, suak kalau kok jadi, jadi, jadi. Bisa jalan. Ah, jadi. Kalau dak sempat, waktu jalan tu tinggal ke Padang TV, balo lah siaran. Iyo. Ko lai. Tinggal ko siaran kini ko. Itulah, ndak ado urang apo, presenter ke Padang TV. Iyo. Jadi lah, Bu Wati ni request lagu nomor bara ko? Ibu nomor 3. Nomor 3, Kardi Tanjung, Indang Solok. Indang Solok. Iyo, jadilah bakirim salam untuak sia, Bu Wati? Oh, untuk anak ibu yang di rantau, sehat selalu, panjang umur, murah rasaki. Jadi, amin, amin, amin. Nah, untuk keluarga ibu di Gurun Laweh sadonyo. Panjang umur, murah rasaki. Yup. Untuk Udin yang di Padang TV. Jadi terima kasih banyak, Bu Wati. Untuk Ontin, untuk Malik, En Pagai, Yup. Oci. Putra, Putra lah kan ada di situ. Putra, oh, Putra Kunyuik, Bu? Iyo, putra pertama, pertama putra, apa namanya? Dia lah pulang kampuang, Bu. Oh, ndak karajo nyo doh? Ndak. Oh, lah. Isi Okta. Untuknya Safni. Iyo. Ah, dibungkus ya, dibungkus aja jadi. Terima kasih banyak, Bu Wati. Iyo, samo-samo, Din. Iyo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, jadi. Jadi, tu dunsanak penelpon kito nan kaduo, Bu Wati di Gurun Laweh. Seperti biaso, Bu Wati hadir untuak mangawanan Udin di siko, nak. Dan dunsanak bisa pulo bagabuang mode Uda Raffi tadi samo Bu Wati tadi bisa melalui via teleponnyo di 0811 66 00007 ataupun di via chat WA-nyo di 0822 80 97 57 55, dunsanak. Tapi sabalumnyo kito bacokan dulu WA nan masuak ko lah mulai banyak lo. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Iko dari Alif Lubuk Buaya, Simpang Brimob, Bang. Jadi, halo Uda Alif. Minta lagu Anak Tiung. Terima kasih, Bang. Jadi, assalamualaikum, Kucinan Minang. Sero bana, ceh. Ah, iko Alif. Oh, ko Alif tadi yo. Assalamualaikum, Kucinan Minang. Ambo dari Padang. Ambo minta lagu Cik David Istanbul, Minyak Habis Samba Tak Lamak, Bang. Jadi, Assalamualaikum, Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda, iko Oma Abang Aska di Mega Permai 1. Salam untuak semua kru Padang TV. Jadi, Oma Abang Aska, semua kru Kucindan Minang dan kasado yang manonton di mano pun barado, salam sehat. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uda, iko anak dari Padang Selatan. Weh. Mintak lagu Cek Uda, Elsa Pitaloka, Seharusnya Aku. Terima kasih Uda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi ko di nak tahu dari sia namo dong. Dari anak Padang Selatan kato. Assalamualaikum Uda Udin. Waalaikumsalam. Dari Hagi Ilham. Halo Hagi Ilham. Oh, yang tadi Hagi Ilham, yo. Assalamualaikum, mintak lagu nomor 3, Aldi Fiorel, Usah Datang Marayu, cek. Kirim pesan untuak kru dunsanak jauah dari Maulana, wassalam, kato. Jadi, assalamualaikum Mang Udin. Waalaikumsalam. Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. List nomor 3 dari Alif Simpang Brimob. Oh iyo. Halo Alif, yang tadi yo. Salam untuak Mamacul, Pak Wa, Syifa, dan Fadil di Ketaun. Makasih, Bang. Jadi, samo-samo. Jadi, iko dari Karin, Bang, tinggal di Pangambiran. Halo, Ni Karin. Karin nio lagu Ratok Pasaman, kato. Jadi, beko kalau ado waktu, kito putakan. Soalnyo kito dulu kan nan ma-request di dalam list dunsanak. Jadi, untuak dunsanak, kini kito putakan ajo lagu ulun, daripado lah basaba lo urang manunggu lagu ka, ha. Itu dunsanak jan kama-kama, karano Udin akan baliak sasudah ko liak. Tatap di Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Nan ka rimbo pai baratan, duduak bamanuang tapi rimbo. Duduak bamanuang tapi rimbo. Talindang sangka kabuayan, gantuangan diri makironyo. Gantuangan diri makironyo. Ambiaklah katan dalam peti, pangatan kayu di halaman. Lai taniang dalam hati, baa dek indak bakatokan. Payokumbuah jalannyo luruih, singgah sabanta di Piladang. Singgah sabanta di Piladang. Bia gantiang asal jan putuih, tinggakan juo salai balang. Tinggakan juo salai balang. Ambiaklah katan dalam peti, pangatan kayu di halaman. Lai taniang dalam hati, baa dek indak bakatokan. Payokumbuah jalannyo luruih, singgah sabanta di Piladang. Singgah sabanta di Piladang. Bia gantiang asal jan putuih, tinggakan juo salai balang. Tinggakan juo salai balang. Oke, dunsanak, masih di Kucinan Minang, puta lagu ciek Uda. Jadi, lah kito putakan lagu nan dunsanak request. Dan untuak dunsanak yang alun taputakan lagunyo, mungkin bisa basaba, kito putakan beko sasudah iko atau di lain waktu. Di lain waktu lah, mun. Jadi, dunsanak, kini Udin ndak surang lai doh. Ndak surang bagus, Din. Surang, Udin. Kini bisa kito cigok ka kamera sabalah, sek lu. Ma nyo ko? Sakonyo. Jadi, dunsanak, kini Udin lah baduo basamo Kori. Baa kaba Kori kini ko? Alhamdulillah, sehat. Jadi, untuak dunsanak mungkin sabagian lah ado yang tahu jo Kori gitu kan. Jan ado lo yang masih apo, masih ragu-ragu ko sia Kori kini ko. Jadi mungkin bisa langsung sajo Kori perkenalan diri. Kori Guspriansyah, tu namo Instagram wak Kosyah31, TikTok wak Kosyah31. Ah, iyo. Jadi, untuk dunsanak yang lah tahu, mungkin tu ndak asing jo muko Kori dan nak, baso Kori ko acok menghiasi feed-feed Instagram sanak atau Insta story dunsanak dengan video-video Q&A lawak-lawaknyo dak, Kori, ya? Jadi, aku lu, sebelum kito cigok videonyo, kito bacarito sajo dulu. Kori, sebelumnyo Kori ko masih sekolah atau lah kuliah kini ko? Masih sekolah, Bang. Masih sekolah. Di ma Kori sekolah kini? Di SMA 9 Padang, Bang. SMA 9. Oh, dulu sapo lah kawan-kawan SMA 9 dulu? Halo, SMA 9 Padang. Lah bagi tahu kawan-kawan guru ke? Alun, oh, alun, Bang. Ndak sempat doh, gitu. Jadi, kalau untuk di rumah, rumah Kori di ma? Di Parak Karakah, Bang. Di Parak Karakah. Oh, iya, Bang. Gitu. Jadi, dulu, awalnyo baa kok bisa Kori buek konten model itu tu? Bisa dicarito nak? Nyo partamo, Bang, dikecekan iseng ndak iseng doh, Bang. Nyo ado tragedi lo partamo tu, Bang. Ado tragedi, berarti ndak sekedar tibo-tibo sajo gitu? Ah, ndak. Ah, baa caro? Nyo partamo tu mah, Bang, kan, oh, awak buek konten partamo bana ko, Bang. Ah, iyo, caritonyo baa kok bisa gitu? Awak cakak jo kawan awak, Bang. Oh, bacakak jo kawan. Iyo, di kawan awak ko, nyo sindiak di status WA-nyo. Oh, di WA partamo. Ah, di WA-nyo. Tu? Di awak dek gak barbar, saketek awak tu ndak nio kalah doh, Bang. Ah. Tu, inyo di status WA-nyo, awak tu posting di Instagram awak, Bang. Di feed Instagram. Di feed Instagram, Bang. Iya, iya, iya. Tu, tu, tu. Tu, wak post malam, bisuak pagi wak caliak, lah rami se, Bang. Jadi, dari awalnyo mungkin iko ko dek karano nio mambaleh yang disampaikan kawan, sindiran kawan gitu. Iya, tu, Bang. Jadi, disarkas baliak gitu kan. Taunyo urang manganggap iko ko sebagai lucu-lucuan jadi gitu. Antah mimpi awak samalam atau ado bisuak pagi alah. Jadi, viewernyo lah rami waktu tu? Alah, sampai 15 ribu langsung, Bang. Padahal ndak ado pakai tag, pakai hashtag. Oh, jadi emang tok caption kayak itu saja? Ndak ado pangana ka sinan, Bang, pangana. Cuman post yo untuk niat inyo mancaliak kana. Oh. Kiro lah 15 ribu urang mancaliak, Bang. Berarti lah, bantuak mambawa berkah lo ndak sih jadi? Itu, Bang. Jadi, awalnyo takah itu. Jadi, ado ndak akun-akun sebelumnyo yang merepost sudah tu lai? Yang sudah tu, lai banyak, Bang. Banyak akun-akun kayak Akun-akun Minang lah ya, Minang apo gitu ya. Akun Minang. Jadi dek karano itu tu, Kori jadi niat buek konten model itu lah gitu. Dikecekan niat ndak doh, Bang, pi. Iseng-iseng tadi. Iseng-iseng berhadiah, Bang. Iseng-iseng berhadiah. Jadi, dek karano bacot-bacot tadi jatuah mah. Iyo. Jadi urang sanang lah mandanga gitu. Jadi, sebelum kito lanjutan, kito cigok dulu dunsanak, baa salah satu video reaction atau Q&A dari si Kori ko. Kito cigok dulu. Ah, jadi sambil manunggu video ko disiapan dek uda awak di belakang gitu kan. Jadi, sampai Kori buka kayak Q&A ge di Instagram gitu ya? Iyo, Bang, lebih kayak nanyo pantun-pantun gitu, pantun-pantun. Oh, Bang. Nyo pantun beko dibaleh gitu ya? Iyo, baleh-baleh pantun, Bang. Jadi, awalnyo, kalau di Instagram follower, nah, Iyo, Bang. Follower Kori bara waktu itu sebelumnyo? Masih di bawah 1000, Bang. Di bawah 1000. Jadi, Iyo, Bang. Emang pure kawan-kawan lah gitu, emang cuman kawan-kawan sakolah, kawan-kawan rumah, Bang. Jadi, sampai kini bara follower? Kini alhamdulillah lah 8000, Bang. Alah, 8000, luar biasa, dunsanak. Jadi, dek karano apo sajo ya, kaisengan, iseng-iseng berhadiah. Jadi, konten-konten Kori model itu se ke depan, aponyo, sesudah itu tu gitu? Siap dari partamo mampost tu, Bang. Iya. Indak tu, dek alah, wak ikuikan lo, wak caliak-caliak selebgram-selebgram nan di ateh wak, Bang. Iya, iya. Model panut-panutan wak kana. Jadi, oh, takah iko caro-caro, trik iko caro tu gitu. Ikan pasar, Bang. Apo yang sadang viral kini itu nan wak ikuikan. Jadi, dek karano di situ lo latak celahnyo mungkin, nah. Iya. Jadi, kalau ko penasaran lo, tahu ndak kawan yang disindia tu waktu tu? Lai, Bang. Tu baa responnyo mancaliak Kori tu kini? Partamonyo kek, "Ih, manga ko mode ko, ko," kecek, "Parah ang mah," cek. Parahnyo ko baa dalam artian parah manyindianyo atau baa gini ko? Maso iyo di feed Instagram mampost yo ko, cek. Tu, Nyo bisa dicarita ndak kisahnyo apo tu? Ndaknyo di kisah namo anak sekolah, Bang, tu di tongkrongan-tongkrongan tu. Oh, gitu. Iya, iya, iya. Itu tu Abang paham. Iya, jadi, apolah nak, carito-carito anak-anak mudo lah, iyo, gitu. Selisih paham. Iya, jadi, jadi. Jadi, dek karano itu tu, urang-urang pun mungkin dek karano kawan-kawan Kori banyak seumuran gitu kan. Iya. Jadi kayak, "Batua yo ko mah," gitu kan. Iyo, iyo mah. Awak ado marasoan pulo ko gitu kan. Tapi emang iyo, Bang, sadolah konten wak nan wak buek sampai kini emang wak ambiak Apo nan resah di ati awak jadian konten. Jadi urang-urang pun bisa lo manarimo, ndak sih kita, iyo, iyo. Jadi sabalum kita lanjutan, kini kito ingatkan ka dunsanak sakali lai, kalau misalkan dunsanak nio bagabuang samo kito baduo di siko, dunsanak bisa bagabuang malalui via teleponnyo di 0811 6613 07 dan di chat WA-nyo di 0822 80 97 5755 dunsanak. Jadi, kito lanjut Mota sambil manunggu penelpon masuak kito untuak hari kini ko. Jadi, dek karano iseng tadi tu gitu, jadi berbuah berkah lah jati mana. Itu, Bang, iseng-iseng berhadiah. Iya, iya. Jadi, untuk konten Kori lah merambat ke Mas, eh? Lah ka YouTube ge? Alun, eh? Alun, ka TikTok dulu, Bang. TikTok baru ya. Jadi untuk follower TikTok lah bara tu? 35.000 kalau ndak salah. 35.000? Iya, Bang. Wih, luar biasa. Jadi, dek, TikTok ko lah bara lamo ko? Ndak cukuik 6 bulan doh, Bang. Oh, baru. Lebih capek naik tumbuhnyo di TikTok pado di IG, Bang. Oh, iyo, dek karano di TikTok tu ado FYP, Bang. FYP. Jadi, kalau untuk dunsanak yang mungkin ndak main TikTok gitu kan. Jadi, di TikTok tu ado sistem namonyo FYP atau For Your Page. Jadi, video-video random dari orang lain tu, kalau misalkan banyak yang nonton, banyak yang like, tibo-tibo muncul sajo di beranda awak, nah. Ah, iyo, Bang. Jadi, baa respon netizen TikTok waktu tu merespon Pertamo, awak viral di TikTok tu dek gara konten pantun-pantun tu, Bang. Ado kawan sekolah, kawan sakelas kan, nah. Iyo, iyo. Eh, ancak ko repost pantun-pantun tu di TikTok daripado di SG nyo. Iyo, dek. Kalau di SG tu cuma lingkup itu se nan tahu, Bang, follower se nan tahunyo. Tu, jadilah, cak. Wak post, wak post, kiro sampai sa-M tayangannyo, Bang. Wih, luar biasa. Jadi lah sampai sajuta viewer gitu ya. Iyo, Bang. Jadi untuk aponyo, Bang? Reaction dari netizen? Tu banyak, lebih banyak hate comment lah, Bang. Yo, namo bisa nak yang hate comment-nyo yang agak membakar bana gitu, kayak ado sampai nyerang fisik bagai. Lai sampai nyerang urang gaek, Bang. Wih, ya, itulah. Namo netizen awak ndak bisa. Iyo, bahasa caro magannyo jarinyo ngetik nah. Iyo, nyo iko, Bang, kadang awak nyo agiah kebebasan buek konten, mesti inyo mangomen awak agak-agakan, tu nyo bebas-bebas inyo yo, Bang. Cuman itulah, itu tu pesan lu untuk netizen di rumah, bahasonyo kalau misalkan, kalau mengetik sesuatu tu dipikian dulu, baa caro nak menyinggung perasaan urang. Jadi, lagian kan urang tu kadang buek konten untuk lucu-lucuan tu kadang. Kadang ado nan baper ge. Padahal cuma maksud tasindia mungkin kawan nak. Jadi, alah bisa kito cigokan videonyo udah. Ah, iko Instagram dari Kori di Kosyah31 ya. Iyo, Bang. Jadi ko followernyo lah 8.000 labiah ko, 8.000 bara ko, 18. Bisa diputa videonyo ciek udah. Video Q&A pantunnyo bisa pulo tu. Jadi di Instagram Kori ko sadoalan, berarti kalau sudah di-post di Instastory, bapost di feed gitu? Indak, Bang, beda, Bang, di Instastory. Nyo konten ko katiko awak ado nan resah, Bang. Ah, baru awak jadian konten, Bang. Oh, gitu. Jadi emang lah, aden ndak lamak, Bang. Kalau disampaian lansuang, ndak lo sero, Bang. Kalau ndak salah, terbaru Kori tadi ngepost tentang masalah Indonesia, Indonesia, iyo, Bang. Iyo, iyo. Itu baa kok bisa Kori mempost gitu tu? Iyo, masih iyo, Bang, bah. Awak bukan baa lo, Bang, ah. Katiko Indonesia manang, lansuang SW dalam samalam tu, dari pagi, dari ateh sampai bawah, timnas adalah, gambar bendera Indonesia lah, iyo. Katiko patang kalah, lah ilang sadolah, ndak ado lah doh. Tapi nan parah kadang bendera Monaco yang tempel lagi. Lah, kanai ghosting. Iyo. Jadi itu tu, itulah lagi musimnyo kini, nah, kan Indonesia kebetulan lolos lo di Piala AFF gitu kan. Piala AFF, Bang. Tu sobok Thailand, sebelumnyo lawan Singapura menang 4-2. Ah, 4-2, iyo. Emang sih di Instagram atau di WhatsApp tu isi bendera Indonesia gitu kan. Laras, ko 17 Agustus kini ko. Laras sajo lihat 17 Agustus kan, kini tibo-tibo tadi malam kalah, lah ilang surang. Lah ilang. Ndak ado 17 Agustus ado. Iyo, iyo. Jadi, iko ko perasaan asi yang ado di dalam diri urang tu gitu ya. Kayak, oh, dikecekan nasionalis ndak? Ndak gitu ya kan? Sahari nasionalis emang katiko manang ajo. Iyo, iyo. Jadi sebenarnya kalau emang fans bola ko mau kalah, mau menang, tetap didukung. Nah, iyo, iyo, betul. Jadi itu tu lah resah bana Kori jadi ya. Iyo, tu lah resah, Bang, maksudnyo iyo, sahari tu nyo tilang lah. Respon dari kawan-kawan baa mananggapi tu? Kawan-kawan nak, ado kadang, kawan-kawan nak untuang alhamdulillah, Bang, lingkungan kawan-kawan nak lai nan elok-elok, Bang, banyak support sadolah, Bang. Jadi, oh, emang iyo batua, Bang, kadang kawan-kawan nak ko, eh, request den ko, den sadang sakik ati ko. Oh, jadi, oh, bisa pulo misalkan wak sadang Awak sadang kesal ko masalah ko. Bisa curhat ka Kori, Kori nyampean ko nah. Iyo, iyo. Jadi entah aponyo, dari keluarga Kori lah tahu nak Kori ko takai ko di Instagram. Alah, Bang. Ba respon dari keluarga? Iyo, namo otomatis tu kan urang nak temu lo, Bang, masalah eh. Iyo. Wak muncuang agak, pasti agak lewat-lewat lo, Bang. Pasti ado kata-kata yang, iyo, yang agak tidak berkenan. Talape gitu ya. Iyo, Bang. Tu. Tu kan berang nak temu lo, "Ih, manga mode koko, bek malu sia," gitu. Tapi setelah alah ado penghasilan dari itu, Bang, wak jalehan ka gaek awak sudah lah, karena, "Oh, mode ko kiro tu," kecek gaek awak, "kurang-kurangi kato-kato yang itu tu," cek. Diganti jo kato-kato yang kato lain, gitu. Iya, iya. Jadi, ya, itulah, alhamdulillah, tadi bacakak mambawa berkah jadi. Ya, sempat dek kareko ko, wak kanai cari dek guru-guru sekolah, Bang. Kanai cari yo masalah apo tu? Masalah video ko. Oh, viral gitu ya? Viral. "Ih, anak SMA 9, baa muncuang dek ko ko." Oh, gitu. Jadi kayak membawa nama buruk lah gitu. Iyo. Tapi setelah tu, Bang, lah sempat wak kanai chat wak dek guru BK gai, dek guru olahraga cari wak gai, kecek ko anak kana nyo sebar video wak tu dek guru wak di grup guru lo. Guru. Ah, ser tu? Ah, tu. Tapi kini yo, Bang, guru wak tu minta request konten ka awak lai. Jadi itulah sanak ko, mungkin ado guru-guru SMA 9 yang nonton ko. Ah, jadi iko, mungkin ko barusan keluh kesah dari Kori lo ko mah. Jadi awalnyo emang dicari tu emang waktu tu. Kek, cuman ma, kawan-kawan nak nyampean ka awak, pi nak sampai ka awak do, Bang. Oh, gitu. "Kori kanai cari dek apak tu tu," ah, cek, dek Oh, disuruah menghadap apak tu gitu. Dek gara-gara video ko, ah. Awak tu namo murid, Bang, tu takuik, Bang. Iya, iya. Ko, kecek. Ko babaa nilai jadi tu ko, ya. Jadi, guru BK mancet waktu tu masalah apo tu? Ndak, guru, pokok iyo masalah itu yo, Bang. Bah, kek indak nyo mancet ka awak do, Bang, pi awak dapek kaba dari kawan-kawan awak, "Wih, ibuk tu cari ang tu ah, gara-gara video ang tu ah." Wih, parah lo, jadi, macam sampai ka siko. Berarti sempat bapikia untuak ndak usah dilanjutkan, ko sempat bapikia gitu? Lai, lai, Bang. Oh, lai sempat bapikia gitu. Bang, ndak dulu guno deko lo do mah, iya, iya, iya. Gara iko lo rusak namo keluarga, lai ndak lai, cak. Iya. Atau sisi pikia agak jauh lah, Bang. Tapi di sisi lain itulah sebenarnyo, rasaki tu kan emang nak kama gitu kan. Jadi dek karano kini ko lah 8.000 lo follower Kori kan. Iyo, Bang. Jadi, untuak jurusan di sekolah apo Kori? IPA, Bang. IPA. Bisuak rencana bisuak nyambung di ma? Rencana ko insyaallah, Bang, STPDN, Bang. Oh, mantap tu. Jadi emang harus dilatihan lah dari kini, mah. Iyo, Bang. Emang harus persiapan. Jadi, sebenarnya, kalau misalkan jalan iduik tu kan awak dak ado nan tahu doh gitu kan. Iyo, Bang. Kayak Kori barusan dari di bawah 1.000 lah jadi 8.000, saya kan ndak nyangko kan. Nasib ko ndak ado nan tahu, Bang. Iyo, betul. Jadi itu tu untuk netizennya emang dari urang Minang sadolah atau dari luar daerah ado pulo? Kalau nan saraso, Bang, mungkin urang Minang yo, Bang, masalah. Iyo. Tapi ndak lai alah sampai ka Pakanbaru, Bang, Pakanbaru, Jambi. Iyo, soalnyo urang tu masih baso Minang banyak ya. Baso kan. Jadi, respon urang-urang pun emang macam-macam pulo ya. Ado nan galak-galak gitu ya. Kadang ado sobok di lua awak kana, "Wih, iko Bang Kosiah ko mah," cek. Itu namo awak urang biaso, Bang, sampai dia tu tu. "Wih, mangako," cek. Kadang kawan-kawan nak pikir kayak tu, main jo awak duduak ngopi kan, tapi urang, "Wih, iko," kan. Masih aneh gitu lah. Itu aneh, Bang, biaso. Oh, urang biaso, Bang. Iyo, iyo, iyo. Lah, wih, nyo tunjuk-tunjuk, Bang. Tu namo urang Minang kan kalelean panjang tu. "Ih, dek apo jauah ko," kecek kan. Raso-raso ka mangandak tu. Jadi itulah, untuk apo, rencana collab-collabnyo ke depan ado ndak samo selebgram Minang lain? Lai banyak, Bang. Tapi waktu banyak terhalang kendala dari waktu tu, kadang tampek-tampek tu jauah lo, Bang. Oh, di lua Sumbar. Di lua Padang. Iyo, di lua Padang, Bang. Jadi alun sempat terealisasi lah. Jadi kan iko nyo 2022 ko sabanta lai kan. 2 hari lai nak. Iyo, 2 hari. Jadi lah ado rencana prospek ke depan untuk konten-konten Kori nak? Iyo, kok dapek, kok konten-konten wak, kalau untuk perubahan alun ado, Bang, memang mode-mode masih stuck di siko baru ya gitu. Tapi ke depannyo pasti ado mencari Iyo, pasti ado. Inovasi baru lah gitu ya. Bang. Kan mungkin tu itu, Bang, bosan urang. Iyo. Kau nonton aku paja, paja sama aja. Paja ngurutak-ngurutak taruih sama. Ah, jadi, kito putakan video, kito cigok video, salah satu dari video Kori. Ah, ko di sana. Kupu-kupu di ateh awan, lai ado sedekah tu kawan. Pai ka sawah mambaok bakwan, modal sedekah mah bisa jackpot eh kawan eh, Allah ya. Super Win. Ah, iyo, iko ko sadang lagi hype bana, mah, ah. Lah kura hari kah? Ih, lah malam hari mah. Wih, kini malam minggu nak ande mandi ya. Wih, gacik ya, malam minggu kini mah mandi lai onde. Lampu WC dak lo iduik. Wih, anduk-anduk beko mungkin ke kolor kalua tu. Eh, tunggu lu. Kini malam minggu. Tu manga lo den harus mandi, den nak ka mati se lah. Den ndak lo punyo cewek tu, pai malam minggu tu mah. Ih, rancak lalok rumah ni mandi ah. Pai ka kadai mambali gulo, gulo dibali indak baraso, aden kiro inyo jomblo, kironyo alah bapunyo. Pai ka Singkarak makan cubadak, sabalun marawa tagak, punyo urang punyo awak. Oke, jadi itu tadi berarti adu pantun lah jatuh ya. Bang. War, war. Jadi diagiah netizen ko, apo lo, pembukaan, ko dibaleh gitu. Baleh, Bang. Jadi untuk konten yang pertamo ko lagi hype bana di kalangan masyarakat wak kini gitu, kayak cip-cip. Jadi ado sedekah tu gitu kan. Ado sedekah tu. Jadi kadang modal sedekah se, abih ko jackpot nyo jua ka awak. Ndak, kadang nyo aniang-aniang, Bang. Aniang-aniang bongka kana. Iya. Kiro inyo lah bongka, padahal nan wak agih ko. Ah, iya, iya. Baso ka awak tu. Ah, giliran abih nyo ngadu ka awak. Iya, kiro lah karam, kiro mangadu ka awak lah. Iya, iya. Ya Allah, parah. Lah dapek 5B nyo niang se lah kan. Cicak dak tahu tu lah, Bang. Iya, iya. Jadi ko lagi musim bana gini ko gitu kan, di kalangan masyarakat, ndak. Jadi ndak sekadar game sajo lah, jadi mato pancarian. Aduh. Iya, iya. Jadi itu tu apo tadi kan, kayak diagiah apo dek netizen tu dibaleh samo Gori gitu kan. Tadi yang kaduo tadi masalah konten hari Minggu tadi tu. Malam Minggu, Bang. Oh, malam Minggu. Iya. Ba jadi tu tadi tu. Ndaknyo kan lalok, Bang. Ah, jago kiro hari lah jam 9 malam. Iya. Tu abih mandi lai. Lupo awak sadar lai. Eh, manga lo mandi ge, awak ndak punyo cewek tu. Udah. Iya, iya. Iko ko banyak pulo di masyarakat awak gini ko. Kadang, oh, malam Minggu tu jam 7 lah sedi gaya keren-keren kan. Padahal beko Padahal pai jo kawannyo. Iya, bawa motor kadang surang. Gonceng angin. Jadi, itu nah, kalau malam Minggu tu, jan mambadek-badek jalan gitu, nah. Yang jomblo rancak tanah rumah, macet, tanah rumah, macet jalan ya gitu. Iko bau di ko aja kan, ndak, dia bagarah sana. Jadi kalau emang malam Minggu tu emang kebebasan untuk saudara, soalnya Minggu libur gitu kan. Jadi emang nikmati hari malam Minggu tu sepuasnya. Tapi jan lo gini kan, anak-anak mudo gini kan hobi, neng, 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 gitu kan. Jadi kalau bisa dihindari ke hal kegiatan yang kayak gitu tuh. Jadi itu dunsanak, sebelum kito lanjutan, Kori, kito ingatkan dunsanak yang ka nio bagabuang samo kito bisa di 0811 663007 ataupun di chat WA-nyo di 0822 18975755. Jadi kini, dek karano waktu kito tabateh lo ko, Kori. Iyo, Bang. Kio, den bacokan dulu chat nan masuak. "Assalamualaikum, mau request lagu Rayola, Tugu Merpati. Saya Yunika Putri dari Kota Padang." Halo, Uni Yuni. "Assalamualaikum, Kucinan Minang." Waalaikumsalam. Ko Mama Fauzan di Tunggul Itam. Halo, Mama Fauzan di Tunggul Itam. "Kirim salam untuak Uda, untuak anak-anak jo cucu-cucu. Semoga sehat selalu, dimurahkan rezeki. Amin. Terkhusus untuak anak bujang ambo nan sadang bajuang di rantau. Semoga jan lupo badoa supayo Allah mambari rezeki sabanyak-banyaknyo. Amin." Amin. "Salam untuak bintang tamu, semoga tambah banyak followernyo," kato. Amin. Makasih. Luar biasa. "Salam buat untuak kakak yang ado di Padang TV, Kucinan Minang." Terima kasih jadi, terima kasih jadi samo. Dan, nah, terakhir ko dari anak Idan di Binuang Pauah, Kampuang Dalam. "Salam untuak Kori, sukses selalu," kato. Makasih. Jadi, thank you. Jadi, terakhir ko, sebelum kito tutuik ko, apo harapan Kori ke depannyo untuak Harapan wak. Karir Kori. Karir wak tu kok dapek tambah malangit anak bang ah. Tambah melejit ya. Tambah melejit lah kan. Follower makin bertambah gitu ya. Amin. Jadi, untuk endorse lah ado mungkin ya. Alah, Bang. Ah, lah ado. Jadi misalkan dunsanak nio ba-endorse atau mempromosikan barang, jasa ataupun bisa di Instagram Kori di Kosyiah 31 ya. Iya, Bang. Jadi beko di situ ado link aponyo? Oh, link TikTok ya? Iya, Bang. Ah, endorse beko jarang di Instagram ya, Bang. Beko di DM sih bisa mah. Atau ado kontak person di situ? Ada di DM. Jadi bisa beko diagiah rate card-nyo lah, nak. Iya, Bang. Jadi, itu aja. Mungkin ado salam-salam dari Kori? Ndak ado, Bang. Oh, ndak ado. Salam untuk urang gaek di rumah. Oh, iya. Untuk abak di rumah. Halo, iya. Bak. Ah, ndak masuk TV, Bak. Jadi, itu dunsanak, terima kasih banyak Qori lah bagabuang samo Udin di siko, dan untuk dunsanak dipastikan, kalau misalkan dunsanak nio promo album, baralek, nio akikah, nio acara apo pun, kok bisa undang Kucinan Minang atau undang Padang TV. Untuk kontak personnyo di ma, Din? Nah, dunsanak bisa bagabuang di 082280975755. Dunsanak bisa chat di situ untuk informasinyo, atau di DM Instagram di Kucinan Minang_Padang TV ataupun di Padang_TV. Itu dunsanak. Ha, Udin pamit undur diri basarto Qori. Iyo, Bang. Terima kasih banyak, Qori. Iyo, Bang. Cocok main siko, Di. Ah, jadi, Bang. Jadi, itu dunsanak, kito tutuik acara kito untuk malam hari kini, untuk malam, untuk siang hari kini ko. Malam. Kalau ado kasalahan kato dari Udin ataupun dari Qori, mohon dimaafkan dunsanak. Wah, itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Udin dek Kucinan Minang puta lagu cek tadi. Tetap nonton Kucinan Minang. Puta lagu cek dah. Ah.